KSA Kirilangso branch pen patirpi ponsi Tariadong, Mijung, Matric lapen Higher Secondary asatlang ke-undun ariso ejang atum aphan Tariadong LP School along karcho amei bipon. Bangso amei along KSA CEC pen aluhi sarpo aman pen Budha Terang VP, Barnabas Killing External Affair, Norsing Ingti Organizing Secretary Diphu, Surosing Bey Assistant Magazine Secretary, anpar sitame labangso amei along KSA Regional Committee atum sitame chetongdun. General Secretary Nelson Timung lapen alangli ri sangho Krishna Rongpi, Sanjeev Phangcho lapen Borlangpher Head Branch President Mongol Sing Terang lapen Langkai Langso Branch pen Dilip Kramsa, VP Dorsing Bey lapen Tariadong rong asor atum chetongdun. Karcho amei jutdet pen puthot Kirilangso Branch Body reshuffle amei ta padoponthu. Bangso amei along pen adunthu KSA Kirilangso Branch keklem kedam kepangtang pon thekji aphan mephu arpu Arjun Rongpi lapen konchungbang arpu Raja Sing Inghi atum aphan ingvai ponlo. Labangso amei along Jensing Tisso pen mei chepahemphu ponsi ingsamjin pen pachunpon. News Desk Report, North East Karbi Live.